Déwa Ratu. Déwa Ratu, apa ya saja kabéh, paripurna manah titiang sakadi mangkin. Luih kasih Radén Tirta Amerta Sanjiwani. Napi sané mawinan kadi asapunika? Déwa Ratu. Punika boya ja wénten tios. Duaning titiang wénten iriki ring jagat Wonogiri. Iring sang pamargan Ida Dwagung Putri. Sugra sabé pakulun, mangda nénten titiang keni tulak pamidi. Ida mapesengan, midiang Mas Kumambang. Napi Ida Dwagung Lingsir sané mapesengan Ida Sekar Wangi. Déwa Ratu. Nah, kawujang bakat lantangan. Sané paling melah, Ida Dwagung Putri, mangkin pacang tangkilin. Nggih, Déwa Ratu. Ratu, ri sapa medalan Ratu? Inggih, durus, durus Ratu. Sri Jaya. Ibi merlantang rekam tiang, cuman ngedit, nen. Inggih ring mercapada. Yén dados titiang uning, napi kémanten nika, Ratu? Wénten parilaksana, wénten pangucapa, sané manut ring agama. Malih siki napi, Ratu? Sami punika masukan ring sarining sastra aji. Silih sinunggil ring salah samucayané. Maka miwah sami sastra lanang darmané Ratu. Nunas pasuécan ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Mangda asung. Kerta Nugraha. Ratu, Ratu Déwagung Putri, medal Palungguh Cokor I Déwa mangkadi mangkin. Menawi wénten pawecana, inggih durus. Sabehin titiang pawecana, Ratu. Sukane cening tuturang. Ring. Inggih Ratu, Ratu Déwa Agung Putri, ledang pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Mangkin wénten iriki ring jagat Wanagiri. Sayuwakti. Pacang nyanggra. Beli praptana. Malih pidan pacang rauh. Duaning Palungguh Cokor I Déwa, ngantos pangrauh sekageng Palungguh Cokor I Déwa saking jagat Sunia Negara. Ngambil titiang. Meratiang. Duh Hyang Widi, tresnané tanpa tandingan. Aduh, Ratu, sabar, jantos. Puniki sampun anake sami sami. Tan sida ananda. Durung puput bebaosan, menawi ana wong parati. Ratu, menawi wénten anak ngrauhin, sira ja niki ngiring Ratu tampekin. Digelis Ida. Bawa laksana. Ati wantu lawan arti. Kati wisya. Lawan mata. Sama Linggih tiang wantah. Dharma sadu. Kagunanya sida sing dasar ngamah ring gumi. Aiwa purusa. Nata sastra. Bana Aduh, Déwa Ratu, aduh. Aduh, Déwa Ratu Agung, sukaranah Hyun Sri Naratu. Ana ing kéné mara wonten Nirwana Giri Nagari. Aduh, Déwa Ratu Agung. Live sih. Live sih, ngerekam sih. Madeg Prameswari, anglaraken pancastiti darmeng Prabu. Dadya hana winuhaning mawetunan istri. Yan buat kahayuan nakan hane samen pada. Aduh, Déwa Ratu Agung. Aduh, kéné suba dadi nak tua. Mara tumén-tuménan man pesu. Kena angin bedik suba serayang seruyung. Batis suba endek. Kéwala keneh nu gedé. Apa buin lah pianak jegég-jegég. Mih dong Déwa Ratu. Yén alih cara ke Jakartané, kéngkén ja cara Luna Maya ajak Maya Estianti. I déwék méméné patuh masih cara maya-maya. Ané ngaénang bungan kenehé, siapin suba tua. Nu masih déwék kagugu dini ban panjak-panjak di Wanagiri. Makejang bakti. I déwék ja pasti sué tekén panjak-panjak dini. Apa buin ja cening ayu. Ja pasti kal tahin pesan. Aduh, né ngelah panyeroan buka ya Ida Sang Rai. Nagih gaji gedé. Kéwala mara orén suba majuan pancing. Males sajan. ané paling melah jani lakar ngaukin Yai Désak Rai. Désak Rai, o Ida Désak Rai. Oh, yang sang uyut kali jani jek malu ida menggong, ah. Yai, kéngkén ta Ida Rai? Sing kena lan Ida raos gelaé. Yé, dong Ida dong biang lingsir niki. Kaken-kaken ba, ba kadén tiang panakné Pak Mantira, né. Ada. Ngacang saja Ida. Nyén orang Ida kaken-kaken ba to. Ten dong biang lingsir. Nah, tiang makesiab nika kadén tiang nyén. Pun baru sah munyiné. Ampura, tu ampura. Gati-gati dodé. Tiang itu masih teka tu. Metekné sing teka tiang orin, no. Rai, tiang tu. Jani gelah medal dé, Rai. Antos karya pang suud tu. Oh, ya udah. Énggal, jak pang sing tuun, énggal ujanan. Tentang krébék gedé, wi. Nah, santai, Bos. Nah, énggal deh, Bos. Rai, tiang tu. Sayaga nyi, Rai. Inggih, inggih, Ratu. Makala. Mangalap bunga Langsing lanjang. Cén probongangan né, di siap sih. Penonton aku ngerti tuh. Ayo, ya, lanjut. Pamulané nyandang. Hei, yang tuh. Yén anu né kekelah. Engké aja lihat saya. Wih, yén rerehang tiang saya di Banjar Pegok tuh. Kalau nyén kelah. Jek percis potong atuh jek cara main cablé, ah, nika. Arah, kupi cak ke sana. Yé, nika. Ngayah saya gitu, lah aku sing teratu untuk tamuné lan bangun. Sing apa? Lélén. Men nyén saja tuh. Ané fresh apa bedé, ané tuh belayu tuh. Apané layu tuh? Layu intinya. Ah, layu. Sing tahu. Sing. Ning jam rerehang tiang tuh. Di jam aja. Yén cara artis tuh. Nah, tuh. Artis. Ah, nah, nih, Mbak ya. Dia sekali Soimah tuh. Wih, adi Soimah nih. Cepetan kan abah tulis ini. Peta, peta, bani cicak cak. Bani ngurus sih. Pecah cak masih. Aduh, nak pecat-pecat gitu sih. Lanjut, lanjut dulu. Lanjut. Lanjut. Sayugané lemat melenggo. Wéh, adi itu di? Mani jo tiang. Kamu? Kamu tiang jadi? Ngesot. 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 Dong, apa itu? Sing nyak tahu. Apa tiang mana ngesot? Nah, galak. Tone apa? Wéh, sing, ninggal dék. Ngesot sama kebek, ninggal dék. Eh, kakak coba ngesot tiang oren. Ayo, ayo. Samine nyalenteng. Nggih.